Witamy serdecznie. Witam Karolina. Witajcie. Za nami i 6 łódźbów, belnego czytania po kasiepsku. Myślę, że ta łódba wam widzi, że korzysty ta stegłe i szkolny język kasiepścigłe, ale też tych, którzy chcą czytać kasiepską literaturę. My sołcimy, Karolina sołci bardzo pilno, myślę, że po tym kursu już będzie piękno czyta, będzie najlepszą uczennicą w klasie z czytani po kasiepsku. Karolina jest w 3. klasie, także wszystko przed nią i później będzie so rechtowa do konkursu belnego czytania po kasiepsku. Ja ci rechteję Muzeum Pismienizny i Muzyki Kasiepskie po Młerści w Wejrowie, także wszystko przed nami. A dzysy będziemy gidele łeb osobnym samozwanku kasiepszczym samozwanku aun. Jakie to łódźba, Karolina? Łódźba 7. Łódźba 7. Powiedz łódźba 7. Łódźba 7. Dobrze. Wemłewa. Samłe zwankły aun. Wemłewa, samłe zwanku aun. Karolina, przecie ty nasz temat. Wemłewa, samłe zwankły aun. Bardzo piękno. Je napisz o tacie jedno zdanie, które będzie nawiązywało do łódźby zeszły, do... A ja ci zwanku megydele na zeszłej łódźbie. Bardzo piękno. Napisz o tacie zdanie. Przeczytaj, Karolina. Kasiepski je najpiękniejszą krainą w Polsce, no tak napisane je Kasiepski je najpiękniejszą krainą w Polsce. Dzysy prawie będziemy gidele łe tym zwanku i łe tym aun i aun w języku kasiepskim, mamy to je tak zwany a z blewiązką, albo a nosowy i wymówimy w ten sposób, taki aun. Tak samo w niektórych placach na kasiebach to a nosowy, czyli aun, je wymówiony bez nosowości, ale w literacie kasiebiznie przejęty stało tak, że je łeno nosowy i tak my dzysy będziemy so uczyli tego. Także mamy taci słowa. Karolenka, jak bez to? Są, dobrze. Są. Wymływa jakby w ten sposób, bardzo fajno. A taci? Rąka. Bardzo piękno. Bardzo fajno. A płysobny? Ząbek. Ząbek. Fajn. A taci? Wiesz co to jest? Gąs. Co to jest gąs? Gęś. No, jak ona robi? Gang, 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 gang w ten sposób. Gąs. Taką wymływa. A taci słowo powiedz. Jadą. Bardzo fajno. A taci? Karolenka? Idą. Sedzą. Sedzą. A taci? Będą. Dobrze. Je będą sobelno uciec czytać po kasiepsku. A mamy taci jeszcze.
Brawonda. Brawonda. Brawonda to je inaczej łepłe wiedani. A jeszcze taci. Karolinka, spróbuj. Zomberwaja. Czy wiesz, co to jest zomberwaja? Nie. Dentysta. To są iść zomberwaje, czy nie? Nie. Nie? No to super, bardzo piękno mu mnydze, ja się nikt zwai, naszych bzyrników nie boi są zomberwaje. Spróbuj teraz, Karolena, przeczytać te wsiedci, powiedzieć nam te słowa, przeczytać wyrazy. Są, rąka, ząbek, gąs, jadą, sedzą, będą, Brawonda. brawonda, zomberwaja. Zomberwaja. Jest to ten wyraz, to słowo zomberwaja, barowidzy. I jeszcze tery, taci słowo. Sparłączony. Bardzo fajno, sparłanciony. Sparłanciony to znaczy połączony. Sparłanciony, dysysi liczba nasza jest sparłanciony ze samo zwonka an. To je taci samo zwąk an. Którego nie ma w języku polskim, ale w języku kasiepskim mamy jeszcze taci samo zwąk, który znajemy, Karolena. Jak powiemy po polsku to? On, a po kasiepsku ten sam zwąk wymówi są w ten sposób. Czyli na przykład, jak dumę słowo taci, to spróbuj wypowiedzieć, Karolenka. Są, bardzo fajno. Są, nie są, tak jak po polsku, leno są, a taci. Bardzo fajno, dump. Pisze so tak samo, dump. Pisze so tak samo jak, może zmarzymy to, żeby nie było tyle zmiłci. Pisze so tak samo jak w języku polskim, leno inaczej wymówimy. Dump. A taci. Tam było zambę, ale jeden zumb, nie? Błeli dzysy zumb. Piękno. Mamy jeszcze słowo taci. Gum. Zece płemłe gummemie w kuchni. A jeszcze ty mamy te dwa. Proszę bardzo. Karolenka. Dum. Bandum. Zece bandum grzeczny. I taci jeszcze. Często używany w kasiebiznie. O. Karolena. Kąsk. Nie. Kunsk, bardzo fajno. Kunsk, czyli troszeczkę. Taci słowo kunsk. Kunsk po kasiepsku znaczy troszeczkę. No i mamy tacie jedno zdanie. Może zanim jeszcze to zdanie, to przeczytajmy jeszcze raz wszystkie te wyrazy, żeby odtąd zacząć. Są, rąka, ząbek, gąs, jadą, sedzą, Banda. Brawonda, Zomberwaja, sparłanciony, zomberwaja, brawonda. I teraz mamy ten dredzi. Sum, Dump. Zumb, płemły, Gum, dobrze. bandum, Bandum. kumsk.
Kunsk, baro fejno. I teraz może nam tyłe soudy z miejsca, jeszcze mamy taci zdanie. Przecie ty, wyraz, czy to słowo? Kasper. Łyci są sami. Dobrze, ti sami. Szkole. Dobrze, i teraz nam mało placu stało, ale myślę, dumę rada. Co? Co? Werunka. Jeśli jest przecie ty. Kasper, Łyci są w tej samej szkole, co Werunka. Dobra, cie ty jeszcze rys, a je u góry napisz odredzi zyl tego zdania. Jeśli jest przecie ty, Karolenka. Kasper, Łyci są w tej samej szkole, co Werunka. Dobrze, i dalej. Razem jeżdżą szkołowym Autobusem, jeśli jest cały. Razem jeżdżą. Razem. Razem jeżdżą. Jeździą. Szkołowym autobusem. Autobusem. Jeśli jest razem jeździą szkołowym autobusem. Razem jeżdżą. Razem. Jeżdżą szkołowym autobusem. Dobrze, i końcówka. Werunka. Kunsk są. Dobrze. Wstydzy. Werunka, Kunsk są wstydzy. Dobra, Karolina, jeśli jest całe to zdanie, to i to. Kasper, Łyci są w tej samej szkole, co Werunka. Razem jeżdżą szkołowym autobusem. Werunka, Kunsk są wstydzy. Dobra, wstydzy. A Werunka, Kunsk są wstydzy. Jeszcze to ostatnie zdanie. Werunka, Kunsk są wstydzy. Dobrze. Wiesz co, ten tekst z jednej z takich książków, Werunka, myśla Karolinka, czy mieć doma taką książkę z zylu Werunka. To jest richtig książka dla dzieci i ona jest tak napisana odpowiednio do czytania, prawie do ćwiczeń dla dziecków. Ten wyimk prawie te zdania są z takiego zyla, z jednego z zylów tej książki, we Werunce terna spotka tyłe prawie, to mnie są zdywy, że je z tego zyla. Jeśli jest ostatni, przeczytamy te zdania. Kasper, Łyci są w tej samej szkole, co Werunka. Razem jeżdżą szkołowym autobusem. Werunka, Kunsk są wstydzy. Bardzo piękno, Karolena. Pierwszy rys myśl do czynienia z tyma zdanioma. Przeczytany bardzo piękno, bardzo belno. Znowu możemy powiedzieć trening. Przez trening możemy dojść do misterstwa. Osobne liczby przed nami. Za te bardzo serdecznie dziękujemy. Karolina, do usłyszenia.